Ӗнер пӗтӗм чӑваш халӑхӗ тӑван чӗлхе тата Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗсене уявларӗ. Мускаври ентешӗмӗрсем тата ҫак вӑхӑтра тӗп хулана кайнӑ чӑвашсем вара аслӑ вӗрентекенӗмӗр вилтӑпри ҫинче пуҫтарӑнчӗҫ. Иван Яковлев юлашки ҫулсенче Мускавра пурӑннӑ. Ӑна кунти Ваганьково ҫӑвинче пытарнӑ. Тӗп хулара тӗпленнӗ чӑвашсем кунта куллен килсе ҫӳреҫҫӗ. Хальхинчен те вӗсем аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш халӑхӗн аталанӑвне нимпе виҫме ҫук тӳпе хывнине палӑртрӗҫ. Вӑл пуҫланӑ ӗҫе эпир хастаррӑн малалла, малалла та малалла ҫӗнетсе пырса тӗрлӗ илемлӗ мероприятисем туса чӑваш халӑхне татах ҫӳлерех ҫӗклес тесе тӑрӑшатпӑр.